Chinglenga Tomigasu, Rijaling Bakumtari, Nasai Makai, Miko Mangai Dona Labani, Chinglensu, Masagi Haning, Tasnana, first Aberta Dabra, Haning, Tasnana first Arambadu Bada, Matanda Rauji. Okoing Jabisina, Honabakan Kibasina, Canade, Masidi, Mitai Labada, Imanabasing the Pizza Toke. Domina, Nakandagi Muhari. Oi, Hero, 20 Suba the Gayaldana, Kurtarina. Chinglena Mukumai. Nayambakuidi, under the Kurtau Krabani. Hoying day Uge Fungari Dabani. Nayambadi, 600 the wings the fire Dabani. Yamba, Somrija Lomda, me the Tabisi. 30 Suba the Orisi, Masang Matau Fazaba, Tomi Hudem Kaina, Mayam Nainaba, unable to padunine. Section be the Lehozege Kaina, Dub Tokiba, among the Trushiba, Kasum Kalano, Nangidi, I know Zasing the Hainabini, Madi, Section Diam Sizabani, Madi Ling than a dum, Layan Birona. Yes, Section Eda, Natanakunu Kong Badona, Komugara, Nangi Kalaga, Ringjan Bibewani, Natandadoki Banuaitena. Oza, Sangsar say, Nangatanati Hingise, Section Eda su, Melzender Mamyari, Adusu, Nayambagatinaba. Okay, Kantarniko. As, Asigi, my chana dabasingse, Amule, Masak Singse, Yingde, Joshla, Mapung Fana, Harau Bayara, Masak Singse, we know already. Let's go, my boy. Ranalogi party su, Rijaling Bachangli, Mama Nabasinga. Asigi, Ganesarni say, Rinkayawine, no Tarirakaino. Ranalna. As, Maming Fafalakano, Kariba, Marangido, Natay Makaina, Usitaba, Tarkatade. Moina ring chan bachan dabaga. Mama Nabasing Duna, Makatari. Yes, Tarkata de Kaina, ring chalavanina, 6 the Zakrani, a day Tasnada, Quainam Natan Lagrani, a day Nang Chasadum later. Tasnaga Mokoini di Lunati Nabakatane, as the Gigan Soshina, Pamasu, Mokoini, Marie Laner Paidodi, Oitoktabane. Nakandagi Amana Mu, Wapangai. Akoigi wadi apamba posidi tap tap fajinova angam angamba setuna janarba matamsida wakal chawthopana kanaro masana yadaba nupisidi themaga mu yingni yadredana namdane ta koidawni kari no upaisina dawni Ronald karang ofsina jarabasu nupi budi yamna respect dawi adugi su mathakta thasna busu yamna kina chiche mamana basingna insiliba adu tasinarabasu wa oina thadi Masana Yadradi, Namabagi Tabakti, Dorakamanupani. Ronald Lady. Os, a day lady, Hayindi, take her chadorina, subject fell jet again. Mamma basing Sukumai. Hayindi no idari. Chay Jaraga, Nupi Mayam Sina, Ying do never. Os, Nangdi, subject Maka fellow banina, Karabufari, I coidi, subject Loina Magni Chadisi. Odugi book and warno, dressed off, Maron Kariana Cecilia Lori. China fog the number. Tanja do the Sir Premjit Jangsilai. Adai the Gadarino, Nasan Sagi in Balordi, Saza Jangoyadra, Adai the Mook Chadar Lado, Subject Gagia, Phil Chalavanoide, Lapping a day, Papa have the Adido, Chango, Haying di, Ayumanta, Jay Howby and Doni, Paring Lepaga. Ronald Gimama never sing that, no fe, Ozado and Sinduna Comei. Os, how Dre, Sergiwatasidi. Hauraroi, Hauziki, Hauraroi Dumni, Sum Karakini, Chango, Swida Lerno, Nasasindo, Yingde. Adu I Deleramba, Satri Kudimba, Masamasagi Rumda, Jangna Creek. Matangi Numitni, Tasnaga Thoibigana, Class the Janglakpada, Chinglenga Tomigana, Famdana Leramba Dui. Thoibina, Anisi, Udabasasiko, Korisiko, Kidogingsi. Tasnana, no conoi. Nangna attack narani. Tasnaga Thoibiga Jangla Aga, second bench the fami. Larry Hangdotuna, Marang Taki Basing do day, Ganta Hoda Basing do, Makoi Tanari. Section B the Gilakpa, Nupi Ahum Dusu, Makoi Nigi Maning the Famna. Section Egidi, Nupi Sing Ayambana, Marie Famne. Tasna Hogi Benska, Sonali Hogi Benska, Makoi Nikagdani, Anini Famniba. Makoina, Tarbens the Fambadu Bada, Thoibina, Laito Gairi. Bye, I could di rotation nine. Other bens da, me later bunny, a koi bens da, Amara Nirao,
Aduga first bench kisu moy ani khakta famani awat paduna asida famo. Makoi magotuna Thasna gi bench da ama famlai ani amana Sonalina. Sida famlo bai first thang batan bra ai thang bigise. Hairaga kausili Thoibi nasu. Bai nang first thang bataladi ai thang bige. Be mana. Yarnida ai dum thangagi. Thasna na. Thoibi da thangalo made am pamjabani. Hairaga nomi tawrai. Section B dagi lakpa makoi ahumdu ngakpa fawi. Makoi na section A da tariba mi kaisi. Waga kaya ngangdaba mabu fataba oina urubani. Adubu makoi da warm welcome tawba free and frank oina wa ngangbasida makoi na kaluriduga tayonarami. Asomdana Chinglena Thasna na hana kaurakpra haina ngairi. Mathanda murum sonjay. Masring chabise suyeng ti nafoi tawdana sumle ai laigase kainta thausawa sadeba. Chinglena soningai Tomina mamai fatlai thoga. Oi Thoibi fawbi haina launa kauri. Thoibi na fatlai thoga. Kanano hauji kaurido haina khangsinadaba saduna koire leidu nengsini. Tomina is noigisi pongi bakaidura akoisu pampikti piktabani usinadabaga amusarno. Thoibi na mukhum lai. Aima nangdi karam kanda laiba haujikta laira wari saringai da uhautre. Chinglen su yawine ngasai kauram bayadra changgibada tumit angawba singsidi. Thoibi non thotuna fagi tawringai Chinglena Thasna kauro haibagi matagum makuna sign tawrai. Thoibi na amu makuna sign tawduna ngamjadra haibagi mawngda oli. Chinglena Tomida mu insili. Bai nang kauba amasigamta kaurodana ngarang de paigi bani adu yengtri maisi aina kauradi yengaroba. Khangde nasan thokpa tawjo aibu mi kaunaba leiba miro. Yaroi nang kore yaroi bu fei nangisu matam lakhini. Chinglen mi mangda Thasna bu kamai kaudoino gyan tadi. Khanjane Thasna kaina maming kaudausu hanade sum kaudrabanina hainadre. Magi hainabi hingchabi haina kaudausu mi mamangda fazadi mina magi matau tambaga kauna khidrana pakhatli. Adubu kauni mankiduna hainada kauzari. Thasna Thasna mami paini thorai. Kaino mahaksu Chinglena maming karokpaduda hainadaba fawi. Chinglena mina kauradi faver kumaw yadra. Komisidi kaubalodringaida kumaira. Hingchabinina isawita langsile. Aina mana ngamanbibasida masisu fajanadi tawri. Mathanda murum soli. Kari haidano sasar hayudana angawbadawna nathanda murum amuk sole. Sumkauba. Fare adudi aisu sumon thokrageko ngakkanare maning leithokpada. Thasna daida ingna tapna nganglabasu Chinglenda sarotana ngangbasi asini hena nungaijai. Chinglen so dumaina Thasna na sumna tawbasi magi nungaijabini. Aduna Thasna da khatnaba saunaba ngihak leitawi phagi toina tawi. Thasna gi matau ubada be manairi. Thasna nangbu dumainaga ngangbaga hebra. Kaidawrage haitradi kaino. Yam thajadaba waga ngangjadabi malaga. Thoibina Sidana tebema yamurakini Angry Bird ingman kei sorry na kain tawbaga yamurakini. Makoi nokmine Chinglen su mamanabasi ngonsinaduna wari saduna laikri. Ngayak lairaga Sir Premji changlai. Makoi loinama hawatuna greeting tawi. Good morning sir. Sir Premji na Phamo roll call taraba matung nauna lakliba makoi manga hwadanduna makoi gi roll number register dapchili. Section B dagi laise noi manga khutara makata ba mega testing dasu hoji honari simaina honagadawni ko adum test kudingi section sin tawdoini aduna nasagi mafamdi lengdana bono B dagi A da lakpadi kaidi A dai B da chaladi khara bera kadra. Sir Premjina amu makata rai handakti section A dai amta ke laudraba handake laudrena komthokanu ko makata ba testing dasu lengdana bona jo hoji si class noi baga noi loinama assembly tawbai kokthorani principal gi chei fajabada ready tawrabani
subject fail chatpasing achapor yenaba. Boy side tagi amana ngi. Sir, akhoi exam routine karam kanda tholak toino. Sir Premjit na. Thoglani kuiroi. Exam tawdoba tha amani wali ngai digi adum tholak bani. Yari yari ngaragi makha samdanaba tawsi. Kadai fauk takre. Satri Singna page number hair tuna class maka chatakre. First period loibagi bell tarakle. Oza Singh lai takpa loisinaduna. Noi loinamak assembly tawnaba kumo ko, line da kumo ko, nupi ana tholo. Section khudingmaki Satri Singh punna assembly honda leptuna leiri. Stage da Oza Singh ga principal ga lepli. Satri Singh makhoi masen jibon wari sane. Stage mathaksidaga kakholaga fudo jala ikaibana siyerni. Oza Singh na ring holder singi list puthokduna ring wise da makhoi gi maminga maka mayam mamangda laukthokpa hori. Madu loireba matung Oza amana fail chatpa singsu minga maka konana laukthosiro haina lauri Satri Singh na laukthoi sir laukthoi se haina amatoina khomai. Oza duna makatari adu taladi lari paba yadra. Sir principal ki manakta leiri bachai se uredana. Subject ama fail chatpage hana right side somda tholo. Fail chatpa sing kautokuna matang fudakhri. Nupi macha khara amadi mapi chadum taba makhai